mangc deix Tin-Hungh nyei waac nor, wuov se daaih mv maaih haaix nyungc lengc jeiv oc. Wuov, mv baac ih hnoi mbuo mangc taux naaiv nyei Yo^han Sou oc, yiem 15 zaang naaiv, yie doqc diqv dien liuz nor, mbuo wuov daux gaux daaih liuz, nzunc hnoi mbuo mangc borqv jienv mingh oc. Mv yiemc sou naaiv, mv zaang sou naaiv mbuo dauh dauh haiz jiex yaac dauh dauh hiuv nyei, mv baac wuov mbuo norm baav ziouc mbuo bungx lorz, mv baac mbuo mangc gaax nor gorngv oc. Ninh gorngv, Yie se zien a'ngunc hmei. Yie nyei Die zoux goux huingx wuov dauh. Haaix diuh nquaah ziangh jienv yie yaac maiv ziangh biouv nor, ninh pitv guangc. Haaix diuh nquaah ziangh biouv, ninh aengx daav dueiv, daav nqoi dueiv bun ziangh biouv gauh gitv. Yie njaaux nyei waac se hnangv daav hmei-nquaah dueiv nor, liuc leiz meih mbuo nyei hnyouv. Meih mbuo oix zuqc ziangh jienv yie, yie ziouc ziangh jienv meih mbuo. Hmei-nquaah maiv ziangh hmei-maac, nquaah maiv haih ziangh biouv. Meih mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv meih mbuo maiv ziangh jienv yie nor, meih mbuo zoux maiv cuotv haaix nyungc, maiv haih ziangh biouv oc. Mbuo haiz jiex camv nyei mv deix Ging-Sou nyei waac oc. Liuz mbuo dauh dauh lomh nzoih caux jienv zaah oc, dangh mbuo mangc oc. Naaiv mbuo lomh nzoih ginv m'zing daux gaux deix oc. O hlang jiex tin-dorngh Diex, laengz zingh meih Ziouv zingh en. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo mangc taux naaiv Yo^han fienx yiem naaiv 15 zaang. Zaangc Diex, meih Ziouv gorngv mbuox yie mbuo, yie mbuo zuqc bangc Yesu ziangh jienv. Se gorngv yie mbuo maiv bangc Yesu ziangh jienv nyungc, yie mbuo zoux maiv cuotv haaix nyungc. Zaangc Diex, yie mbuo domh zuiz-mienh, tov meih Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Maaih norm baav ziangh hoc yie mbuo leih meih Ziouv go haih piatv meih Ziouv nyei zien leiz. Maaih norm baav ziangh hoc yie mbuo ziangh jienv meih Ziouv, mv baac yie mbuo yaac maiv ziangh, ziangh jienv hmei yie mbuo yaac maiv ziangh biouv, ziangh jienv hmei-maac yaac maiv ziangh biouv. Zaangc Diex, tov meih Ziouv korv-lienh yie mbuo, tov meih Ziouv mv duqv gaengh pitv yie mbuo guangc, bun yie mbuo maaih qangx haih ziangh biouv. Laengz zingh meih Ziouv zingh en. Ziouv aac, caux yie mbuo oix mangc jienv deix Ging-Sou borqv jienv mingh. Tov meih Ziouv caux yie mbuo dongh yiem, yienx jauv yie mbuo tengx jienv yie gorngv nyei waac, ei meih Ziouv nyei za'eix maiv zeiz ei ganh nyei zuqc baengc. Laengz zingh meih Ziouv, Zaangc Diex, caux yie mbuo oix mangc jienv mingh. Tov meih Ziouv yienx jauv. Zanc hnoi daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox. Aamen. Naaiv deix Ging-Sou nyei waac gorngv daaih leiz longx nyei, wuov se gorngv mbuo longx hnamv nor, bun mbuo yaac wuov gamh nziex nyei, bun mbuo wuov faix fim nyei. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo kungx nyei haiz liuz liuz mi'aqv, haiz liuz liuz mi'aqv nyei, hnangv wuom jaax deix daaih nor, mbuo yaac maiv kangv wuov ei oc. Nyei mv deix waac naaiv gorngv daaih maaih leiz longx haic oc. Naaiv maaih i buo yiemc sou, biei yiemc sou. Naaiv gorngv daaih maaih yietc nyeic nyei bun mbuo hiuv taux, mv zuqc hnangv nor faan muonc ndongc haaix, mbuo ganh zungv hiuv mi'aqv oc. Yesu se hmei-nquaah, o, hmei-maac, mbuo se bangc Yesu ziangh jienv weic zuqc Yesu nyei, Tin-Hungh nyei eix oix mbuo ziangh jienv Yesu, bangc Yesu ziangh jienv hnangv naaic mbuo zoux sic haih hnangv Yesu oc. Mbuo gorngv nyei waac haih maaih suonc zingh suonc eix, mbuo haih maaih hnamv mienh nyei hnyouv, liuz mbuo yaac haih sienx henv. Naaiv benx mbuo ziangh biouv nyei jauv oc. Aav dangh nduov dorng nyei ziangh hoc mbuo mangc gauh longx deix oc. Da'yietv nyungc ninh gorngv, Yie se a'ngunc hmei. Naaic gorngv haaix dauh? Yesu ganh gorngv taux ninh ganh aqv. Ninh ganh se benx a'ngunc hmei aqv oc. Ninh gorngv, Meih mbuo se a'ngunc nquaah. Mbuo a'ngunc nquaah se dongh mbuo mv deix oc. Mbuo mouz dauh mienh mbuo benx a'ngunc nquaah. Hnangv naaic ninh gorngv heuc mbuo ziangh biouv oc. Mbuo ziangh biouv. Se gorngv haaix diuh nquaah maiv ziangh biouv, ninh oix pitv guangc mingh oc. Pitv guangc hnangv nor, nzaux dapv daaih nzauc buov mingh oc. Gamh nziex nyei oc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo mouz dauh mbuo zuqc dorh mv deix Ging-Sou nyei waac daaih jangx jienv hnamv taux mv deix Ging-Sou nyei waac. Se gorngv mbuo dorh daaih zaah longx nor, mbuo yaac haih hiuv duqv gamh nziex taux Ging-Sou nyei waac. Liuz se gorngv mbuo hiuv duqv gamh nziex taux Tin-Hungh nyei waac liuz, mbuo yiem lamz nyei jauv mbuo yaac gauh zuqc gauh haih faix fim, gauh haih wuov gamh nziex oc, gauh haih zorng-mbenc taux mbuo nyei maengc zeiv oc. Liuz ninh gorngv, Haaix diuh guaav ziangh jienv yie yaac maiv ziangh biouv nor, pitv guangc mingh. Gamh nziex nyei oc. Mv zeiz gorngv wuov, mbuo maiv ziangh biouv nor, Yesu pitv, Tin-Hungh pitv mbuo guangc nor, pitv mbuo guangc liuz, norm dorngx mbuo buatc camv nyei, mbuo ganh sienx Yesu mienh oc, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo bangc Yesu ziangh oc, ziangh jienv liuz mbuo mv ziangh biouv nyei ziangh hoc, mbuo ganh namx jienv mingh, ndortv jienv mingh, liuz mbuo gamh nziex. Yietv namx lauh deix mbuo yaac mv oix daaih zoux leiz-baaix. Yietv namx lauh deix nor, mbuo yaac buoz-sic oc. Nyaiv mienh, mbuo mv ziangh biouv nyei ziangh hoc hnangv nor mi'aqv. Liuz se gorngv mbuo yietv lauh deix nor, mbuo yaac buatc taux mingh leiz-baaix dorngh nyei jauv maiv lamh longc oc. Ninh gorngv haaix diuh guaav maiv ziangh biouv nor, pitv guangc mingh oc. Da'nyeic nyungc, ninh gorngv guaav ziangh biouv nor, ninh oix daav nqoi dueiv bun ninh ziangh biouv gauh gitv oc. Se gorngv mbuo daaih sienx jienv Yesu, mbuo benx jiu-baang mienh oc, mbuo benx jienv jiu-baang doic, mbuo yietc zei daaih, yietc zei daaih, mbuo yietc zei ziangh biouv. Hnangv naaic bun mbuo hnyouv ganh oix zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo ganh oix fu-sux Tin-Hungh liuz, jorm jienv mingh liuz, maaih ziex nyungc daaih nyauv jienv mbuo, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv maaih lamh hnamv nyei, weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx. Ging-Sou nyei waac bun mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx naaic, mv gunv mbuo buangh hnyouv sic, mbuo yaac ziepc zuoqv hnyouv nyei, mbuo haiz jorm nyei, mv zuqc namx hnyouv oc, maiv dorngx namx hnyouv, weic zuqc Ging-Sou nyei waac orn jienv mbuo hnyouv, weic zuqc mbuo oix ziangh jienv hmei maac oc. Mbuo mv dungx bun Tin-Hungh pitv mbuo. Se gorngv Tin-Hungh pitv mbuo, mbuo ziouc wuov leih Tin-Hungh, leih Yesu, leih jiu-baang, gunv zoux gunv ndortv, gunv zoux gunv ndortv jienv mingh. Hnangv nor, mbuo nyei maengc ziouc leih Tin-Hungh go mi'aqv. Aeqv, zeiz nyei, mbuo Yesu mienh dinh hnoi daic nor gorngv, O, Yesu mienh ov, mbuo daaih biouv ov oc. Naaiv mv zeiz gorngv nzaeng qiemx taux mbuo nyei qaqv, mv zeiz hnangv nor, mv baac mbuo nyei sienx fim gengh ndortv mi'aqv, mbuo nyei lingh wuonh ndortv nzengc mi'aqv oc. Yesu mienh mv nzaeng qiemx qaqv, daic biopv duqv nyei, ok, yietc hnoi biopv i dauh yaac duqv nyei. Da'faanh mv duqv naaic guangc zuqc ndo wuov nyei weekday zungv oc, zoux gong mienh mv nangc zanc-zanc maaih ziangh hoc zorqv gong cuotv oc. Liuz mbuo qaqv nyei jauv naaiv mbuo longc mv nzengc, mbuo haih mingh tengx duqv nyei. Mv baac doqc korv-lienh haic dongh wuov mbuo ndortv mingh wuov deix oc, mbuo sienx fim ndortv mingh wuov deix, mbuo nyei lingh wuonh ndortv mi'aqv. Nyungc naaiv nzauh oc, nzauh taux mv deix jauv oc. Da'feix nyungc ninh gorngv, se gorngv maiv ziangh jienv yie nor, meih mbuo zoux maiv cuotv haaix nyungc oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo sienx Yesu mienh, se gorngv mbuo mv zeiz ziangh jienv Yesu oc, mbuo mv zeiz bangc Yesu ziangh jienv nor, mbuo hnangv nor haih ziangh biouv oc, mbuo hnangv nor haih ziangh biouv oc. Mv zeiz gorngv taux mbuo zinh nyaanh kuh yiem nyei jauv, mv zeiz gorngv taux mbuo benx nyei jauv, maaih nyanc maaih hopv nyei jauv, mv zeiz gorngv taux mbuo maaih mbu'ziex norm biauv fai maaih mbu'ziex norm cie fai lutv haaix ziangx fai, mbuo mv zeiz gorngv taux mv deix jauv. Mv baac mbuo gorngv taux mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv, gorngv taux mbuo, se gorngv mbuo mv zeiz bangc jienv Yesu, nyungc mbuo hnangv nor haih cuotv mingh longc Yesu nyei mbuox zoux gong oc, mbuo hnangv nor haih mingh dorh mienh njaaux mienh ndo wuov sienx Yesu oc. Liuz, hnangv nor Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo ganh nyei m'zing naaic ndiangx-ndongh yiem jienv mbuo m'zing, mbuo haih mingh tengx mienh baan la'fapv nyei fai oc? Nyanc nungx nyanc nungx nor mingh tengx mienh baan la'fapv oc. Liuz, mbuo oix zuqc bangc hmeiv maac ziangh jienv mbuo cingx daaih haih ziangh biouv oc. Se gorngv mbuo leih nqoi hmeiv maac nyungc, mbuo maiv haih ziangh biouv oc. Mbuo maiv bangc Yesu ziangh jienv nyei, mbuo yaac maiv haih mingh zunh Yesu nyei kuv fienx oc. Mbuo yaac maiv haih ndo wuov gorngv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo gorngv mienh yaac mv sienx aqv. Mbuo zuqc hnoi hnangv nor ziangh biouv. Oix nyei, mbuo haih cuotv mingh zoux one man soldier oc. Cuotv mingh gorngv, O, yie Yesu mienh oc, yie ndo wuov nyei sienx fim hnangv haaix hnangv haaix. Yiem mbuo ganh gu'nyuoz jiu-baang mbuo ganh zungv mv oix zoux gong oc. Yiem mbuo ganh jiu-baang mbuo yaac mv oix liuc leiz. Liuz mbuo ganh nyei sienx fim zungv ndortv nzengc mi'aqv. Yiem mbuo ganh jiu-baang mbuo ganh zungv mv daaih zoux leiz-baaix nyei, mbuo hnangv nor haih cuotv mingh zunh doz oc? Hnangv nor haih bun mbuo nyei nquaah ziangh biouv oc? Liuz mbuo dorh norm dorngx daaih hnangv naaic, ninh se gorngv heuc, se gorngv mbuo maiv ziangh jienv hmeiv maac, mbuo maiv haih ziangh biouv oc. Liuz hnangv naaic mbuo dorh norm nyungc zeiv daaih mangc taux wuov, ninh gorngv Yesu gorngv wuov, se gorngv mbuo mv ziangh jienv ninh nor, goux huingx wuov dauh pitv guangc mi'aqv nor. Dongh haaix dauh Tin-Hungh oix pitv mbuo guangc. Mbuo mangc yietc nyungc nyungc zeiv yiem wuov Matv^taai Sou wuov 21 zaang 18 yiemc lorz 19 yiemc wuov gorngv taux ngongh nyorx ndiangx wuov oc, ngongh nyorx ndiangx. Maaih hnoi Yesu mbuo mbu'ndorm Yesu mbuo cuotv jauv mingh zoux gong nyei ziangh hoc, Yesu hnyouv sie daaih mingh taux wuov buatc maaih zungh nyorx ndiangx, ndiangx nyiemz nyei, ndiangx-normh nyiemz nyei, mingh camv nyei, mingh hnyouv sie mingh gaeqv, mangc gaax maaih biouv nyanc nyei fai oc. Mingh taux mv zungh nyorx ndiangx mv ziangh biouv oc. Hnangv nor, Yesu gorngv, Meih mv ziangh biouv aqv. Yie naaiv mingh aqv, maiv duqv ziangh aqv. Maiv haaix dauh duqv meih biouv nyanc aqv, daaih daic nqoi aqv. Hnangv nor, wuov diuh nyorx ndiangx gengh daic mi'aqv oc. Wuov Ging-Sou gorngv, yie naaiv ninh gorngv, za'gorx mbuo gorngv, mv diuh ndiangx za'gengh kou mi'aqv. Liuz, mbuo buatc yie naaic, naaiv wuov, mv zaang sou ninh gorngv nyei jauv eix leiz se ndongc fanh tiux yuoqc, gorngv liuz zuqc daic mi'aqv. Mv baac wuov nyei yiem Diuh Buonv Sou gorngv taux nqa'haav ninh mbuo taux wuov se daaih buatc oc. Mv norm dorngx mbuo loc daaih hnamv taux gorngv wuov, dongh Yesu zioux mv zungh nyorx ndiangx naaiv se benx mbuoqc horngh nyei sic hnangv. Se gorngv mbuo mv longx hnamv nor, mbuo gorngv naaiv, ov, naaiv Yesu zoux nyei mbuoqc horngh sic. Maaih mienh camv nyei yaac gorngv taux naaiv Yesu gorngv deix waac zioux mv zungh nyorx ndiangx naaiv benx mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac mbuo daaih longx hnamv mangc gaax, zoux ga'naaiv Yesu zioux mv zungh ndiangx nyei aqv. Weic zuqc ninh maiv ziangh biouv oc. Yesu daaih zioux, Yesu zioux liuz mv zungh ndiangx gengh daic mi'aqv oc. Liuz mbuo daaih hnamv taux gorngv, naaiv mv zeiz kungx mbuoqc horngh sic, mv baac Yesu zoux norm nyungc zeiv bun taux ninh sai-gorx mbuo zieqv duqv gorngv mv ziangh biouv zuqc daic aqv. Liuz wuov mbuo daaih longx-longx hnamv taux wuov mbuo ganh nyei seix zeiv, se gorngv mbuo mv haih nitv Tin-Hungh nyungc mbuo, yaac wuov, mbuo ih jaax hnoi mbuo yiem naaiv seix zeiv mbuo maaih yiem maaih nyanc nyei oc, duqv nyungc-nyungc longx nyei, mv baac mbuo yaac mv benx zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo yaac mv haih zoux Tin-Hungh nyei gong. Se gorngv mbuo ganh mv haih yiem lamz nyei jauv mv puix, mbuo yaac mv haih zoux Tin-Hungh nyei gong. Liuz mbuo benx nyei oc, zinh nyaanh maaih camv nyei, zoux ziex nyungc buatc deic-bung mienh buatc nzueic nyei, mbuo hnangv wuov zungh ngongh nyorx ndiangx nor, normh hiaangx gorngv ngongh nyorx ndiangx naaic normh hlo fai hlo zaangv fai, yiem naaic jaax, lomh naaiv zaangv biei ndoqv mv baac la'ndaauv ndaauv nor mbuo deic-bung ngongh nyorx ndiangx oc. Normh nyiemz nyei mv baac mv ziangh biouv oc. Mbuo Yesu mienh mbuo mv dungx zoux ngongh nyorx ndiangx normh nyiemz hnangv mv ziangh biouv oc. Liuz taux ziangh hoc nza'heix mbuo zuqc wuov hitv guangc mi'aqv oc. Ninh gorngv yiem naaiv mingh, meih yietc liuz maiv duqv ziangh biouv aqv. Da'nyeic nyungc ninh gorngv wuov zungh ngongh nyorx ndiangx ziouc liemh zeih kou nqaai mi'aqv. Da'faam nyungc, yiem naaiv deix sou ninh gorngv sai-gorx mbuo buatc se kungx buatc mbuoqc horngh nyei sic hnangv oc. Nyei da'feix nyungc, sai-gorx mbuo zungv maiv hiuv taux naaiv zungh ndiangx oc, maiv ziangh biouv se weic haaix diuc oc? Mv doix zuqc ninh cun-ciou fai? Yie mv nangc jangx ngongh nyorx ndiangx, mbuo deic-bung ngongh nyorx ndiangx. Wuov zanc wuov yiem ndau gengx naaic, ndiev maengx maaih zungh hlo nyei, haaix zanc dongh gu'nyuoz buatc maaih ngongh nyorx biouv nyei oc. Wuov baan daaih nduov wuov maaih deix maeng nyei, maaih deix yaac daaih ndortv nor, maaih deix maeng nyei, deix daaih nqoi jienv biangh, wuov deix daaih nqoi jienv mingh oc. Liuz, bun mbuo hnamv taux gorngv mbuo nyei mienh seix naaiv, mbuo mv zeiz gorngv kungx hnamv taux mbuo nyei mienh seix hnangv, mv baac mbuo zuqc hnamv taux gorngv yiem liuz mbuo norm mienh seix naaiv mbuo, ih naaiv mingh mbuo mingh haaix, maaih haaix nyungc. Yie mbuox yie dauh sieqv dorn yie gorngv mbuox ninh, yie haiz oix cuotv mingh wuov naaiv, wuov nyei zoux deix Tin-Hungh gong, haih gorngv nyungc se gorngv oc. Nyei benx yangh jauv mienh maah, wuov mbuo yaac mv duqv, wuov duqv nyungc license ndongc haaix nor, oix cuotv mingh wuov maaih ziangh hoc se haaz nyim ni gorngv waac ni oc, mingh diuh norm bung. Nyei se gorngv yie gorngv mbuox ninh, naaiv tov duqv buatc nor oc, yie gorngv, se gorngv yie cuotv mingh daaih ndaamv-jauv la'guaih maiv wuonc qiex daic, meih mbuox ninh gunv bungx hnyouv nor. Mbuo dorng jaa daaih lauh, mbuo nyei mienh seix daaih mingh naaiv deic-bung daaih, naaiv lungh ndiev daaih mbuoqc naaiv hnangv gaux. Liuz mbuo ninh mv dungx nzauh. Hnangv naaic mbuo nyei mienh seix naaiv, mbuo yiem naaiv ziouc dingh naaiv, mbuo maaih ziangh hoc kuh yiem nyei, kuh nyanc nyei, mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh, mv baac mbuo oix zuqc mangc taux nqa'haav hingv nyei mienh seix oc, hnangv nor yiem hnangv nor nyanc oc. Nqa'haav hingv mbuo yiem norm seix zeiv jiex liuz nyei ziangh hoc nyungc mbuo mingh haaix oc, mbuo kaux haaix oc. Ih zanc ih jaax hnoi zoux gau buatc mbuo jiu-baang gunv zoux gunv hei jienv, gunv zoux gunv hei jienv njiec. Mv daan mbuo naaiv, maaih ziex norm jiu-baang yaac fih hnangv nyei oc. Ih jaax hnoi yangh wuov dongh gaengh bieqc nyei mienh gauh zoqc, yangh wuov maengx nqa'haav dauh gaengh mienh cuotv gauh camv oc. Bieqc nyei la'hlauv bieqc dauh, cuotv nyei nor sekv-sekv nyei mingh mi'aqv. Hnangv nor, mbuo nzauh taux mbuo jiu-baang nyei jauv, mbuo ndortv jienv ndortv jienv mingh oc. Mv baac mbuo horpc zuqc, zuqc hiuv taux mv deix jauv, wuov maaih qangx mbuo zuqc nzauh taux mv deix jauv. Mv zeiz gorngv kungx nzauh taux mienh, mv baac nzauh taux mbuo ganh. Ndau wuov se gorngv mbuo norm jiu-baang mienh mbuo dongh dauh fai dauh mingh nzengc nyei, mbuo nyei sienx fim ni hnangv nor yiem duqv wuonv nyei fai oc? Se gorngv wuov dauh yaac gorngv birthday hnangv, wuov dauh yaac gorngv mingh buonv njaih hnangv, wuov dauh yaac gorngv yie mingh zoux gong overtime hnangv oc. Liuz yietc dauh mingh deix, yietc dauh mingh deix, wuov dauh yaac lauh lauh mingh deix. Liuz nzunc hnoi mbuo namx daaih oc, yaac mv kuv ziangh da'nqaang daaih zoux leiz-baaix aqv. Meih yaac buoz-sic, yie yaac buoz-sic. Mv fai meih gorngv deix waac mun yie, yie yaac haiz mv oix daaih. Yie gorngv deix waac zoux daaih mv puix meih, meih yaac haiz mv oix daaih. Liuz mbuo jiu-baang ndortv jienv ndortv jienv mingh oc, yietc hnoi ndortv deix, yietc hnoi ndortv deix. Zaah gaax mbuo ganh haih yiem duqv wuonv nyei fai, mbuo ganh souv duqv wuonv nyei fai oc? Hnangv naaic mbuo oix zuqc faix fim taux mv deix jauv oc. Liuz, taux zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc mbuo yaac maiv kangv fungx mbuo nyei ziangh hoc zoux leiz-baaix oc. Taux zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc mbuo yaac mv oix daaih doix ziangh hoc oc. Yietc norm leiz-baaix naaiv mbuo daaih hnamv gaax yietc norm leiz-baaix naaiv mbuo funx haiz maiv camv yaac oc. Monday mingh taux Sunday yietc norm leiz-baaix, Monday mingh taux Sunday yietc norm leiz-baaix. Yietc hnoi 24 ชั่วโมง liemh bueix njormh nyei ziangh hoc. Yietc hnoi 24 ชั่วโมง se 7 hnoi se 168 norm ชั่วโมง oc. Nyei mbuo hnamv taux mbuo wuov ndaangc nyei jauv se gorngv mbuo hnamv gorngv mbuo Tin-Hungh nyei guoqv naaic jienv nyei fai, se gorngv mbuo ziangh biouv nyei fai, se gorngv mbuo yietc norm leiz-baaix mbuo longc 3 norm ziangh hoc daaih ceng Tin-Hungh, daaih 30 นาที, nzuonx 30 นาที, zueiz naaiv 2 โมง naaiv, mbuo haih ndortv buonv haic fai oc? Liuz mbuo longc 3 โมง daaih naaiv zoux leiz-baaix liuz wuov deix mbuo corc aengx zengc 165 ชั่วโมง. Zouv hnaangx mv zuoqc fai? Nzaaux caeng mv gaengh ziangx fai? Mingh laanh mv hingh fai oc? Mbuo dorh mv deix jauv daaih hnamv taux, mbuo daaih ceng Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo zuqc zorqv jienv suei jienv jeiv daaih gengh fu-sux Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo zuqc mbuo suei jienv jeiv daaih fu-sux Tin-Hungh, longc mbuo nyei ziangh hoc. Mv zeiz gorngv mienh taux zueiz jienv naaiv mbuo cingx daaih nqa'haav taux daaih, gengh dauh m'zing m'nguaai zorqv ninh mangc jienv, gorngv Ging-Sou nyei mienh yaac mv jangx muangx aqv. Mv duqv ninh gorngv haaix nyungc mbuo daaih kungx mangc wuov dauh. Mbuo norm jiu-baang jiez kangv zoux mv deix jauv. Naaiv mbuo nqa'haav daaih nyei mienh, mv daan mbuo ganh mv baac mbuo aengx interrupt zuqc wuov, dongh wuov zueiz jienv wuov deix oc. Liuz bun mbuo dorh norm dorngx daaih hnamv taux gorngv mbuo hnangv nor haih ziangh biouv oc. Se gorngv mbuo oix ziangh biouv nyei, mbuo mv zeiz kungx mbuo longc mbuo nyei normh hiaangx hnangv, mv zeiz bun mienh mangc buatc nzueic hnangv, mv baac mbuo gengh ziepc zuoqv nyei ziangh biouv liuz bun mbuo daaih fongc horc mbuo nyei ziangh hoc daaih zoux Tin-Hungh nyei gong, zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc mbuo yaac oix zuqc longc gaux ziangh hoc mingh. Ndau wuov mbuo mv duqv pienx Tin-Hungh oc. Liuz maaih ziangh hoc camv nyei mienh nduov, yangh wuov nqa'haav dauh gaengh biaux cuotv mingh, mv oix daaih nqa'haav daaih zoux leiz-baaix se weic mienh gorngv doqc fai, buatc jiu-baang mienh nduov bangc mv zuqc fai. Oc, liuz buatc nyei daaih taux jiu-baang gu'nyuoz buatc mienh mv funx mbuo fai, oc, mienh mv daaih caux mbuo nanv buoz fai. Dongh mv deix jauv naaiv zoux bun mbuo namx hnyouv oc. Liuz dongh nyungc mienh maaih camv nyei, yietv namx hnyouv daaih yietc hnoi nqaeqv, daauh dangh nqaeqv yietc norm, daauh dangh jiex dingh nqaeqv i norm, buo norm, biei norm, daaih nzunc zoux nor mbuo hnyouv namx nzengc mi'aqv, mbuo mv oix daaih zoux leiz-baaix, buoz-sic mi'aqv, nyaiv mi'aqv. Wuov, naaiv mbuo lauh mv zoux naaiv, mingh taux mienh dauh bungx sin mangc jienv mbuo fai oc. Mbuo mv kuv ziangh oc. Liuz bun mbuo cuotv wuov maengx dauh nqa'haav dauh gaengh mingh liuz, mv oix da'nqaang daaih yangh wuov ndaangc dauh gaengh daaih bieqc oc. Bun mbuo gunv zoux gunv namx jienv mingh. Hnangv naaic nduov wuov, mienh muoz-doic mbuo jangx jienv nduov wuov, mbuo mv dungx nduov wuov bun mbuo nyei nduov wuov sienx fim ndortv liuz, mbuo daaih zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc mbuo ziepc zuoqv fungx deix ziangh hoc daaih zoux leiz-baaix oc. Ziepc zuoqv nyei nduov wuov fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, mv zeiz gorngv nduov wuov daaih deix mouc fiem mouc eix nyei oc. Liuz laanh tengx laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv se benx mbuo jiu-baang oc, benx mbuo jiu-baang doic maaih youh nzauh nyei jauv mbuo lomh nzoih laanh tengx laanh oc. Maaih ndortv naanc nyei jauv mbuo laanh orn laanh nyei hnyouv oc. Maaih qiemx longc qaqv nyei jauv, mienh qiemx longc qaqv jauv yaac tengx qaqv mienh oc. Naaiv nyungc benx mbuo haih nqoi nquaah nyei jauv oc. Liuz dongh mbuo ndortv mingh mv deix naaiv oc, dongh mbuo ndortv mingh mv deix mienh naaiv, Tin-Hungh mv a'hneiv zipv mbuo fai, jiu-baang mv a'hneiv zipv mbuo fai, dongh mbuo namx mingh mv deix naaiv, maiv hnamv daaih jiu-baang mv a'hneiv zipv mbuo fai oc. Mbuo ndortv 3 hnoi fai 3 hnyangx fai 3 hlaax nyieqc fai, hnamv daaih mbuo da'nqaang nzuonx daaih jiu-baang m'zing nuqv-nuqv zungv mbuo mangc jienv, wuov dauh lov naaic, taux ziex laaic lauh zungv taux nzunc naaiv, taux zueiz jienv ndiev lengh lengh oc. Mienh muoz-doic mv duqv bieqc dorngc hnyouv, mbuox taux mbuo nyei njaaux doic, mbuox taux mienh muoz-doic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv naaiv, wuov Tin-Hungh korv-lienh taux mbuo zuiz-mienh, mbuo dauh dauh dorngc zuiz nyei, mv baac Tin-Hungh a'hneiv zipv taux mbuo. Mbuo jangx duqv wuov Lugaa Sou 15 zaang fih hnangv nyei oc. Mbuo buatc mbuo naaiv ziangh guanh mienh naaiv oc, haaix dauh namx mingh naaic, se gorngv mbuo aengx da'nqaang nzuonx daaih, haaix dauh ndortv mingh, sienx fim mau ndortv mingh, aengx da'nqaang nzuonx daaih, Tin-Hungh yaac a'hneiv zipv oc, jiu-baang yaac a'hneiv zipv. Meih mbuo nzuonx mingh, meih mbuo piatv mingh lauh, mbuo aengx da'nqaang daaih, Tin-Hungh yaac a'hneiv zipv. Tin-Hungh hnamv haic, jiu-baang yaac a'hneiv zipv. Haaix dauh gorngv mbuo jiu-baang doic gorngv, O, wuov James naaic lauh mv daaih zoux leiz-baaix, daaih taux caux ninh nanv buoz, ninh zueiz ninh nyei yiem nyei oc, naaic daaih guangc lauh. Mbuo jiu-baang mienh mbuo mv hnangv nor oc. Yie hnamv daaih mbuo jiu-baang doic mv hnangv nor. Se gorngv mbuo maaih nyungc hnyouv, tov mbuo guangc nqoi. Hnangv naaic tov mbuo lomh nzoih zungv ziangh biouv nyei, maaih ziangh biouv hnyouv oc. Weic zuqc yiem naaiv Lugaa Fienx gorngv taux yiem 15 zaang naaiv ninh gorngv taux wuov ba'gi yungh dingx laaih mingh, ninh ziouv korv-fiqv haic oc. Se gorngv ba'ziouv mingh lorz ba'gi yungh nzuonx naaiv hnangv nor, liemh tin-dorngh gu'nguaaic zungv a'hneiv, tin-sai zungv a'hneiv. Mbuo yie hnamv daaih mbuo jiu-baang zungv a'hneiv oc. Mbuo jiu-baang doic haaix dauh maaih dauh ndortv mingh, yie hnamv daaih mbuo aengx da'nqaang nzuonx daaih mbuo zungv a'hneiv. Mv baac hnangv nor, ninh guangc jienv 100 dauh mingh lorz wuov ndortv wuov dauh oc. Aav, Tin-Hungh mv hnamv mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh fai? Hnamv nyei oc. Weic zuqc meih mbuo yiem longx nyei. Se gorngv meih mbuo yiem longx nyei, zaangv longx, goux longx mbuo ganh nyei buonv-sin, goux longx mbuo ganh nyei fiem-fingx, goux longx mbuo ganh nyei maengc zeiv oc, goux longx, mv duqv bun mbuo ndortv oc. Duqv bun mbuo ganh ndortv. Tin-Hungh hnamv mbuo fih hnangv nyei, mv baac weic zuqc mbuo yiem jienv yungh ciangv aqv oc. Dongh dingx laaih wuov dauh Tin-Hungh oix zuqc mingh lorz nyei, mv zeiz? Mv zeiz gorngv Ging-Sou gorngv, O, Tin-Hungh guangc jienv wuov guanh wuov deix 99 dauh mingh lorz wuov dauh hnangv. Nyungc mbuo zueiz jienv naaiv deix Tin-Hungh mv hnamv fai? Hnamv fih hnangv nyei. Weic zuqc mbuo yiem longx nyei oc. Tin-Hungh hnamv fih hnangv nyei. Liuz jiex daaih wuov ninh gorngv, mbuo maiv dungx la'kuqv taux Tin-Hungh nyei en hlo haic oc. Yiem Lomaa Sou wuov, yiem Lomaa Sou ninh hnangv nor gorngv oc, yiem wuov 11 zaang, mbuo maaih nor mbuo lomh nzoih koi taux jienv doqc jienv mingh oc. 11 zaang 30, mingh lorz 31 yiemc oc. Lorz mv buatc Ging-Sou doqc. 11 zaang. Ninh gorngv, Zinh ndaangc meih mbuo Janx maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv baac ih zanc weic Yiutai Mienh maiv muangx waac, meih mbuo cingx duqv Tin-Hungh korv-lienh oc. Hnangv naaic, Yiutai Mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv baac weic meih mbuo Janx duqv Tin-Hungh korv-lienh, meih mbuo Yiutai Mienh yaac, Yiutai Mienh fih hnangv nyei, ih zanc yaac haih duqv Tin-Hungh korv-lienh oc. Hiuv nyei fai zinh ndaangc Yiutai Mienh benx Yesu nyei, Tin-Hungh nyei mienh, Yesu wuov fingx mienh. Tin-Hungh korv-lienh haic ninh mbuo oc, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz nzunc hnoi Tin-Hungh cingx daaih bun ninh nyei gong-mienh mingh lorz taux diuh fingx mienh bun mbuo. Mbuo naaiv benx Janx naaiv, mbuo Iu-Mienh mbuo maaih diuc fiem-fingx, mbuo gorngv mbuo Iu-Mienh, mbuo jaaix fingx mienh. Mv baac yiem Ging-Sou ninh funx mbuo Janx oc, bun mbuo Janx, mbuo fingx-fingx Janx naaic maaih buonc benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz oc, duqv Tin-Hungh nyei fuqv oc, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac ih zanc ninh gorngv ih zanc Tin-Hungh buatc I^saa^laa^en Mienh yaac fih hnangv nyei goiv hnyouv, Tin-Hungh yaac korv-lienh taux ninh mbuo oc. Hiuv nyei fai? Mbuo maengc longx, Tin-Hungh genv mbuo. Tin-Hungh genv mbuo daaih benx ninh nyei naamh nyouz, genv mbuo daaih benx ninh nyei mienh oc. Ninh mbuo gorngv daaih mv puix Ging-Sou nyei waac, mv baac gorngv maengc longx nor maah. Mbuo mienh nyei waac se gorngv maengc. Se gorngv Tin-Hungh mv genv mbuo nor, mbuo hnangv nor haih duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz oc? Tin-Hungh mv genv mbuo, mbuo hnangv nor haih duqv caux Tin-Hungh, mbuo hnangv nor benx guanh mienh oc? Mbuo benx guanh mienh naaiv, mbuo mv zeiz caux bouc daaih oc. Mbuo mv zeiz caux bouc gorngv yiem wuov njien mblau, wuov zanc njien mblau tor mbuo daaih, gorngv mbuo se benx guanh mienh. Se gorngv hnangv nor nyungc mbuo nzin mingh lauh haic aqv. Ndau wuov daaih ih hnoi cuotv liuz hnangv mbuo nzin mi'aqv oc, mbuo mv haih maaih mv guanh mienh naaiv. Weic mbuo maaih mv guanh mienh se mbuo sienx dingc gorngv Yesu benx Tin-Hungh nyei Dorn. Yesu haih bun mbuo ziangh jienv ninh, bun mbuo haih ziangh biouv, bun mbuo haih maaih buonc yiem tin-dorngh guoqv wuov. Hnangv naaic mbuo cingx daaih maaih mv guanh mienh, mv zeiz accident. Mbuo naaiv Tin-Hungh genv mbuo daaih oc. Tin-Hungh genv mbuo daaih. Hnangv naaic mbuo oix zuqc yiem longx, yiem puix Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc kaux jienv Ziouv Yesu oc. Bangc Ziouv Yesu ziangh jienv mbuo cingx daaih ziangh biouv oc. Liuz, se gorngv mbuo zien-zien nyei oix benx Yesu nyei biauv zong mienh oc. Hnangv naaic mbuo ih zanc mbuo benx Yesu nyei biauv zong mienh oc. Mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, mbuo benx jiu-baang daaih, mbuo benx Yesu Giduc nyei jiu-baang oc. Mbuo benx church nyei mienh, mbuo biauv mienh oc. Mbuo juangc jienv wuov da'naaiv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv da'naaiv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz kungx ziangh ndiangx-normh hnangv, mv baac mbuo oix zuqc ziangh biouv. Liuz, ninh hnangv nor gorngv, Gaa^laa^tie Sou ninh gorngv, yiem naaiv Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 22 yiemc lorz 23 yiemc ninh gorngv, oix zuqc ziangh Singx Lingh nyei biouv se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv hnyouv. Se gorngv mbuo kungx sienx, mbuo kungx guangc mienv hnangv, naaiv guangc mienv caux sienx Yesu naaiv i nyungc eix leiz. Guangc mienv, yie longc Yesu nyei mbuox, zorqv mienv buov mi'aqv, ziangx mi'aqv. Sienx Yesu nyei ziangh hoc naaic mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei sienx, oix zuqc gengh mbuo benx Yesu nyei biauv zong mienh, mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei gan. Mv zeiz hnangv wuov maaih ziex norm jiu-baang ninh mbuo gorngv taux gorngv yiem Lomaa Sou da'9 zaang da'10 yiemc fai da'10 zaang fai da'9 yiemc, mv nangc jangx deix norm mbuox. Ninh gorngv meih mbuo longc hnyouv sienx, longc nzuih-baengx nyiemc aqv, duqv njoux meih mbuo. Oix zoux hnyouv mingh zoux, oix zoux zuiz mingh zoux. Maiv zeiz hnangv nor, mv baac oix zuqc ziepc zuoqv nyei ziangh biouv oc. Mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei zuqc yiem longx. Yietc zei sienx naaiv, yietc zei ndo, yietc zei sienx, yietc zei daaih nitv fatv Tin-Hungh. Gunv mv jiemc Ging-Sou naaiv, jangx dongh gorngv Lomaa Sou naaiv, jiez gorn dorh mingh mbuox taux dongh ga'nyiec ninh mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei mienh, jiez gorn mbuox ninh mbuo, mbuo longc Yesu nyei mbuox, mbuo lorz Yesu. Jiez gorn oc, bangc Yesu oc, jiez gorn lorz Tin-Hungh. Bangc Yesu jiez gorn haih bun mbuo duqv njoux. Jiez gorn sienx. Mbuo yie sienx daaih nyei ziangh hoc, mbuo zuqc hoqc jienv gunv ndo, gunv hoqc gunv ndo, gunv hoqc gunv ndo jienv mingh. Zaah jienv mingh, haaix norm dorngx mv puix Tin-Hungh wuov deix mbuo guangc nqoi, haaix norm dorngx mv yaauc deix mbuo fioux nqoi oc. Liuz mbuo gunv zoux gunv nitv jienv Tin-Hungh mienh, benx Tin-Hungh mienh ziangh jienv biouv mingh oc. Mv zeiz gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, sienx liuz Yesu, mbuo ziouc guangc jienv wuov, zoux leiz-baaix mbuo yaac mv kangv daaih. Mienh zoux haaix nyungc mbuo yaac mv oix zoux. Mbuo lomh nzoih tengx jienv jorm wuov deix mbuo yaac mv tengx jienv jorm oc. Mbuo horpc zuqc lomh nzoih tengx jienv wuov baaux nzung ceng Tin-Hungh wuov deix mbuo yaac mv oix zoux. Mbuo horpc zuqc zoux nyei jauv, horpc zuqc ziangh biouv jauv mbuo mv oix ziangh. Mbuo horpc zuqc zoux nyei, gunv zoux gunv henv jienv mingh, gunv zoux gunv sienx ndo jienv mingh. Mv zeiz gorngv sienx liuz ziouc guangc jienv wuov oc. Yiem naaiv Fi^lipv^poi Sou ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, maiv dungx kungx hnamv ganh nyei nza'hmien, oix zuqc maaih hnyouv jangx taux ga'nyiec nyei mienh. Da'nyeic nyungc ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc Yesu nor nyei hnyouv nor oc. Mbuo ziangh biouv, Yesu nyei waac njaaux mbuo, a'jang nor yiem Yo^han Sou ninh gorngv, Yie nyei waac se hnangv daav dueiv nyei eix leiz nor oc. Ging-Sou nyei waac njaaux jienv njaaux jienv mbuo daaih, mbuo yietc hnoi oix zuqc, mbuo goiv nyungc, yietc hnoi goiv nyungc. Mbuo mv zeiz yietc hnoi haih goiv duqv nzengc, mv baac mbuo zuqc yienc jienv mingh, tiuv jienv mingh oc. Liuz Ging-Sou nyei waac njaaux jienv mbuo daaih, mbuo daav jienv mbuo nyei dueiv daaih, mbuo haih tiuv jienv mbuo nyei hnyouv daaih se bun mbuo yietc hnoi sienx henv deix, yietc hnoi sienx henv deix. Zeiz nyei, mbuo nyei buonv-sin yietc hnoi mau deix, mv baac mbuo nyei sienx fim naaiv mbuo yietc hnoi gauh henv deix, yietc hnoi. Mbuo mv dungx guangc namx oc. Liuz maaih camv nyungc nyei, ninh gorngv heuc mbuo hnangv nor ziangh biouv oc. Ninh gorngv heuc mbuo hnangv nor ziangh biouv, se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei oix yiem Yesu nyei nza'hmien oix ziangh biouv, oix bangc Yesu ziangh jienv, mbuo yaac oix ziangh biouv nyungc, mbuo oix zuqc ei mv deix Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou mbuox jienv mbuo longx nyei oc. Ninh gorngv, yiem naaiv Hipv^lu Sou ninh yaac fih hnangv nyei, ninh gorngv taux, oix zuqc muangx meih mbuo nyei bieiv zeiv yaac mbuoqc ninh mbuo gunv. Ninh mbuo zanc-zanc goux jienv meih mbuo, weic zuqc ninh mbuo oix zuqc gorngv mengh ninh mbuo zoux nyei gong mbuox Tin-Hungh. Oix zuqc muangx mbuo nyei, oix zuqc muangx ninh mbuo weic bun ninh mbuo njien-youh nyei zoux ninh mbuo nyei gong oc. Maiv zeiz aqv. Ninh mbuo nzauh, naaiv yaac maiv haih tengx haaix nyungc meih mbuo. Mienh mbuo doic, dongh norm dorngx Ging-Sou mbuox duqv mbuo mengh nyei oc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo yaac mv oix muangx Yesu nyei waac, mbuo yaac mv oix ei Ging-Sou nyei waac, mbuo kungx ei mbuo nyei hnyouv ganh zoux hnangv. Mbuo gorngv, Heh, deix mienh naaiv deix jiu-baang mienh naaiv, yie maaih nor butv qiex bun ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo nzauh oc. Tengx duqv mbuo haaix nyungc oc? Ging-Sou waac gorngv tengx mv duqv. Se gorngv meih mbuo zoux bun jiu-baang mienh nzauh, zoux bun dengv bieiv mienh nzauh, yaac tengx mv duqv haaix nyungc mbuo. Mbuo nouz jiu-baang fai zoux haaix nyungc, mbuo buatc jiu-baang zoux haaix nyungc daaih mv horpc mbuo, mbuo yaac nouz, mbuo mv lorz qangx gorngv horpc, mv lorz qangx zoux horpc, mbuo nouz hnangv butv qiex bun ninh mbuo. Hnamv daaih, mv deix mienh naaiv nduov, se gorngv yie mv mingh zoux leiz-baaix nor, ninh mbuo hnamv daaih nzauh aqv. Nduov, buatc yie mv mingh zoux leiz-baaix camv hnoi ninh mbuo nzauh. Tengx duqv haaix nyungc mbuo oc? Daaux nzuonx zoux hoic mbuo ganh jaa ndortv jienv mingh oc. Yietc zei zoux, mbuo ganh yietc zei ndortv. Mbuo nyei sienx fim ndortv jienv mingh nyei, nduov, Tin-Hungh mv a'hneiv mbuo oc. Naaiv mbuo sienx fim naaiv yiem mbuo laanh laanh mienh maengc, se mv zeiz gorngv mbuo bangc nduov Tin-Hungh, mbuo bangc jiu-baang dorh mbuo henv oc. Liuz mbuo zuqc bangc mbuo ganh sienx Tin-Hungh. Liuz muangx Ging-Sou nyei waac dorh mbuo, liuz mbuo oix zuqc kaux wuonv nyei Ziouv Yesu njaaux mbuo nyei waac, liuz bun mbuo haih ziangh biouv oc. Yiem E^fe^so Sou ninh fih hnangv nyei gorngv, oix zuqc guangc im nyei hnyouv, maiv dungx nouz mienh, maiv dungx qiex jiez, maiv dungx nauc nauc nyei nzaeng jaax, maiv dungx gorngv doqc mienh, yaac oix zuqc guangc nzengc nyungc-nyungc nzorng mienh nyei sic oc. Mbuo oix ziangh biouv dongh mv deix naaiv, mbuo hiuv duqv gorngv mv horpc nyei jauv naaic, mbuo tiuv nqoi, guangc nqoi oc. Mienh gorngv daaih mv horpc mbuo nyei jauv, mbuo guangc zuiz ninh maah oc. Laanh caux laanh gorngv horpc maah. Mbuo yietc biauv mienh naaiv, mbuo daaih yietc biauv mienh mv zeiz. Haaix nyungc mbuo zoux mv horpc, mbuo se laanh caux laanh gorngv horpc maah. Laanh guangc laanh nyei zuiz, mbuo laanh korv-lienh laanh. Mbuo haaix dauh perfect? Mv maaih haaix dauh dunh yunh oc. Mbuo mouz dauh mienh zungv maaih dorngc jauv oc. Liuz, yiem naaiv mbuo Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou ninh gorngv nor gorngv oc, yiem naaiv da'5 zaang 11 yiemc ninh gorngv, oix zuqc seix mangc nyungc-nyungc longx nyei, oix zuqc ei jienv zoux oc. Seix mangc nyungc-nyungc longx nyei oc. Mbuo daaih sienx Tin-Hungh nor, maaih haaix nyungc mv longx oc? Maaih norm baav ziangh hoc mbuo kungx gorngv, Uv, yie daaih zoux leiz-baaix duqv camv hnyangx aqv, yaac haiz tengx mv duqv nyungc yie oc, daaih zoux leiz-baaix lauh haic aqv. Mbuo daaih jiu-baang nduov mienh, nduov mbuo mienh guangc ziangh hoc, nduov mbuo mienh ndortv nyaanh hnangv, mingh fongc horc nyaanh bun jiu-baang, bun norm jiu-baang hnangv oc. Liuz mbuo seix mangc gaax oc, mbuo buatc jiu-baang naaiv maaih haaix nyungc eix leiz longx bun mbuo oc? Se gorngv mbuo hiuv duqv longx nyei jauv naaic, mbuo seix liuz aqv, mbuo buatc nyei, mbuo zuqc seix buatc nyei. Hnoi-hnoi mbuo daaih naaiv juangc jienv jiu-baang naaiv, mbuo hiuv duqv jiu-baang longx nyei oc. Liuz mbuo seix liuz longx nyei, mbuo ei jienv zoux maah. Yiem wuov da'nyeic, yiem da'nyeic Tidatc Sou da'7 zaang, da'7 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc. Ninh gorngv, yiem maanc sic meih yaac oix zuqc zoux longx nyei nyungc zeiv bun mbuo zuotc, bun ninh mbuo zuotc oc. Njaaux doz nyei ziangh hoc oix zuqc ziepc zuoqv nyei longc hnyouv nyei njaaux oc. Yie hnamv daaih mbuo yaac mv faaux naaiv daaih gorngv jiex waac oc. Se gorngv mbuo faaux naaiv gorngv waac nor, yie hnamv daaih mbuo mv zeiz ei mbuo ganh nyei hnyouv, mv baac gengh haiz oix zuqc ei jienv naaiv Ging-Sou gorngv oc. Yie hnamv daaih mbuo haaix dauh faaux naaiv gorngv yaac, yie hnamv daaih mbuo mv zeiz gorngv, zoux gorngv daaih weic mbuo, mv baac yie hnamv daaih haaix dauh gorngv se faaux naaiv gorngv nor, yie hnamv daaih oix zuqc ziepc zuoqv hnyouv nyei gorngv oc. Hnangv yiemc sou gorngv nor, ninh gorngv, yiem maanc sic meih yaac oix zuqc longc, ninh gorngv, yiem maanc sic meih yaac oix zuqc zoux longx nyei nyungc zeiv bun mienh zuotc. Njaaux doz nyei ziangh hoc oix zuqc ziepc zuoqv hnyouv nyei longc hnyouv njaaux. Liuz, se gorngv yie hnamv daaih fin-saeng yaac fih hnangv, haaix dauh yaac fih hnangv nyei. Mbuo se gorngv mbuo faaux naaiv daaih nyei ziangh hoc, mbuo mv zeiz ei mbuo ganh nyei eix gorngv, mv baac mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor horpc zuqc hnangv nor gorngv, mbuo daaih ei zuqc ei jienv wuov gorngv oc. Mbuo mv haih ei mbuo ganh nyei eix oc. Liuz wuov da'nyeic nyungc, jiex daaih nqa'haav laai wuov joux waac ninh gorngv, da'yietv Bide Sou da'3 zaang 15 yiemc ninh hnangv gorngv, da'yietv nyungc, mbuo zuqc taaih Giduc. Da'nyeic nyungc, oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx hnyouv oc. Liuc leiz ziangx hnyouv. Liuc leiz ziangx hnyouv gorngv nyungc, mbuo mbenc ziangx hnyouv. Mbuo ziangh biouv, mbuo ziangh biouv nyei mienh, mbuo zuqc zanc-zanc mbenc ziangx hnyouv. Se gorngv haaix dauh mbuo buangh zuqc haaix dauh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh ni, ninh mbuo naaic nyei, hiuv nyei jauv ni, mbuo zuqc mbenc ziangx hnyouv ndau wuov, porv bun ninh mbuo muangx. Haaix dauh dorh zuqc mbuo daux zuqc mbuo ni, mbuo yaac mv dungx qiex jiez. Naaiv benx yietc nyungc mbuo mbenc hnyouv nyei jauv oc. Mbuo mbenc jienv hnyouv, taux mienh daux zuqc mbuo nyei ziangh hoc mbuo mv dungx qiex jiez. Naaiv yietc nyungc bun mbuo mbenc jienv hnyouv. Haaix dauh dorh zuqc mienh ziem mbuo nyei ziangh hoc, mbuo zuqc porv mengh mbuo nyei waac bun ninh muangx oc, weic haaix diuc mbuo sienx oc. Da'faam nyungc ninh gorngv, haih porv mengh bun dauh dauh oix hiuv nyei mienh, meih mbuo weic haaix diuc hnangv naaiv nor maaih lamh hnamv oc. Mbuo zuqc porv mengh dongh wuov mbuo sienx Yesu nyei jauv weic haaix diuc mbuo maaih lamh hnamv oc. Mbuo nyei hope oc, mbuo nyei hope, mbuo maaih lamh hnamv nyei jauv, mbuo mbenc jienv hnyouv porv mengh bun mienh muangx gorngv, mbuo weic haaix diuc mbuo sienx Yesu, weic haaix diuc mbuo daaih zueiz jienv naaiv, mbuo guangc i norm mong fai zueiz jienv naaiv oc, weic haaix diuc mbuo guangc luoqc-youh daaih aengx nzuonx, weic haaix diuc mbuo maaih lamh hnamv jauv, mbuo haih porv duqv mengh weic zuqc mbuo zorng-mbenc ziangx hnyouv, zorng-mbenc ziangx hnyouv. Taux mienh ziem nyei ziangh hoc mbuo haih maaih ziangh hoc porv bun mienh muangx. Taux mienh cuoqv mbuo nyei ziangh hoc mbuo haih zorng-mbenc ziangx hnyouv, gorngv taux zuonc nyei jauv bun mienh hiuv taux mbuo benx Yesu mienh oc. Liuz, jiex daaih ninh gorngv, meih mbuo ziouc maaih waac dau oc. Se gorngv mbuo mbenc ziangx, zanc-zanc mbenc ziangx hnyouv nor, mienh ziem mbuo nyei ziangh hoc mbuo yaac maaih waac dau. Mienh daux mbuo nyei ziangh hoc mbuo yaac haih zanv duqv ga'qiex, weic zuqc mbuo mbenc jienv hnyouv mbuo benx Yesu nyei mienh. Se gorngv mbuo zien ziangh biouv nyei mienh oc. Liuz, nqa'haav laai joux ninh gorngv, mv baac oix zuqc longc suonc hnyouv nyei dau ninh mbuo. Mbuo haaix zanc maaih mienh wuov naaic taux mbuo nyei sienx fim ni, cuoqv taux mbuo ni, gorngv doqc taux mbuo jiu-baang mienh ni, gorngv doqc taux mbuo Yesu mienh ni, mbuo mbenc ziangx hnyouv dau. Mienh muoz-doic aac, mv deix Ging-Sou waac camv nyei, ninh gorngv mbuox mbuo hnangv haaix nor ziangh biouv oc. Mbuo ziangh jienv hmei maac, tov mbuo yietc zungv ziangh jienv hmei maac. Mbuo ziangh jienv hmei maac, mbuo oix zuqc hnangv nor ziangh biouv oc. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv oix zuqc hnangv nor ziangh oc. Dongh zanc mv deix Ging-Sou ninh mbuox ziangx mbuo gorngv, mbuo hnangv nor haih ziangh biouv. Se gorngv mbuo ei jienv deix Ging-Sou waac nor, mbuo haih nqoi biangh, mbuo yaac haih ziangh biouv oc. Taux mienh zuoqv zuqc mbuo nyei ziangh hoc mbuo yaac haih dau. Taux mienh oix hiuv nyei ziangh hoc mbuo yaac dau duqv zuqc oc. Bun mienh haih bieqc hnyouv taux mbuo sienx nyei jauv oc. Bun mienh haih hiuv taux mbuo sienx fim oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic longc norqc nyei muangx. Laengz zingh. Gorngv ga'waanc mv jangx zatv nyei biouv.